¿Tu embrague sigue fallando? Esto es lo que podría estar pasando. Quédate, esto es muy importante. Si tu moto patina, le cuesta acelerar, o el embrague se siente esponjoso, los discos podrían estar cristalizados o desgastados. Otro factor clave es el ajuste del cable o el sistema hidráulico. Un mal ajuste puede impedir que el embrague acople correctamente, generando pérdida de potencia y posibles daños al motor. Identificar y solucionar estos problemas a tiempo es esencial para el buen funcionamiento de tu moto. Solo por aprender a hacer estos mantenimientos evitas daños más graves a tu moto. Y por eso para los moteros que de verdad quieren cuidar su moto, hemos creado un curso donde desde cero aprenderán a hacerle todas las reparaciones y cuidados a sus motos. Comenta, lo necesito, ve al link del perfil para enviarte toda la info.